Ezi ninga ezi bakujwara omu shuuti. Ka niiwe wabintangiremu. Kare hati niiwe oriho. Anna, Twakushemererwa okukureeba. Webare kubonera. Mbwenu itwe munyaanyazi-itwe yaatutuma, yaatuheereza ekirabo kyawe eki ngu tukikwaitse kandi buzima twakireeta. Noomanya ebiri munyaanyazi arikukunda harimu ka apo, harimu eminekye, harimu. Yaagira ngu tukugambire. Naakukunda buzima. Ebi yaata omu kimuri omu harimu amaizi. Bamweta Engineer Javan, naakora omu National Water kandi yaagira ngu otariburwa amaizi. Ekyo kirekyere aho kunu twineyo n'enyanja. Nk'oku yaakushangire omu kubanza obe nikwo waaguma. Niinyija mwabuhurira, guma aho. N'ekindi yaakuteeramu. Kituzi Health Drink. Kyahwa. Yaagira ngu obunuzi oburi omuri Kituzi Health Drink ogume noonuriira, nikyo yaakukundiire. Harimu ka watermelon, akabiri kaawe ako kagume nk'oku yaakashangire, n'ebindi noomanya ebi kakwongyeraho. Mbwenu mukuru waitu yaagira ngu byona ebiri omu obibe nooryaho mpaka ahu araizire kukutwarira. Nibyo ebyo. Iwe oriya kukora omu. Agira ngu ako nomutamburira omu shagama nikyo kyaguma nakukundira ngu buri izooba nokuguma notetera omu magara geye. Ka ka milk chocolate aka yagira ngu okareebe omanye ngu rukundo yoona eri omu. Kakomorora ori ogu we nko. Shitube rutaaba itwe abakazi abaitu ebikaba otakubireeta omuka. Nyowe Ngu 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 ntakaafa ngu ntafa onyosinikira amaino ngu turiho niturwanisa covid nyowe nitureetwa erangi tegite turangiza lemon entangahuuzi nkomere n'enfumbasi. Omwishiki aryafumbatira ati, Aha, kare DJ bampeere akantu. Bagarukeyo.